Ngun Ceu Chuk hla Hlei In timi react ka van tuah ṭhan lai i, mah hla hi cu a hla bia zong ṭha, a music zong ṭha. Cun mah hla hi cu nungak le tlangval ca chinchin ahcun khi ngaih deuh ah khin attractive khi mi khi a lem bantuk hla khi a si. Mah ngai hna lai i, zeitluk in dah Ngun Ceu Cung a hla hi, a hla phuah ning, a hla phuah hi quality a nei ti bantuk zong kha ka van chim lai i cun, mah hla hi Chin Tube People Choice Award Song of the Year ca i nominee panga lak i pakhat si ve. Kan van zoh hna lai i, mah hla nih hin Song of the Year Award a ngah kho lai maw timi zong kha kan van zoh lai. Exciting. Let's go, man. Woo. Zing ni ceu chuak sin khi ka hlam bikmi na muihmai, ka zan mang tiang ka manhmi na aw nem. A hlatpi a um hman law, ka thinlung he a nai bikmi na si. Thlitu le van ruahnak lakah ruahchannak thar petu chuncha na si. Tari. A chorus man lu hlan ah. Tunai khan ka i zan mang zong i kai manhmi na aw nem a ti. Zeitluk in khin dah aw khi a van nem hnga ti. Cun zeitluk in khin dah aw nih khin a thinlung khi a va lak hnga. A sunlawi khawh ning cu. And cunang cu si loin a hlatpi ah khin um hman law, ka thinlung ah neih bikmi na si, a ti. Wow. A hla phuah cu a thiam bak, Ngun Ceu Cung hi cu. A hlan lam hlapi um hman law, ka thinlung i a neih bikmi na si, ti. Tuchan ahcun khi a neih te kan um zo khin thinlung khi hlatpi khi um khawh si. Cun lam hlatpi um zongah khin thing neih tein khin um khawh a si. Mah bantuk in khan atu zongah khan a thinlung chungin a ruah tukmi kha, a thinlung chungin a cam tukmi kha, mah kha lam hlapi a vum ko nain khan a thinlung chung i a khah tuk, a khah in a khah tuk, amah kong lawng ruah mi kha a van chim duhnak si. A voikhatnak kan hmuh ni in thinlung mei alh bang a lin aw. Ka thin a tur e, a min ka thei a, ton ṭhan caan nung ti hnga maw? Lungsi vang in um caan a sau kan ngai. Ka thinlung leifang ah zungzal a hlei in dawtmi nang na si. Ka thinlung laifang a van ti lio i, a aw tlawmpal te a van santer. Ka thinlung laifang a van ti mah khan a thinlung laifang chung i a hlei in, a hlei in timi biafang he kan hman ahcun, a hlei in kan ti ahcun, okay, zeitluk in dah mah a hlei in kan timi, kan chim duhmi minung or thilri kha man a ngeih, a sunglawi, a sunlawi ning kha a van chim duhmi si i, tahchunhnak ah, ka thilri ngeimi vialte lakah ka phone hi a hlei in ka tlaihchan bik kan ti ahcun, zeitluk in a phone kha a sunlawi cun, kan chungkhar le ka sawlawrchan vialte lakah nangmah cu a hlei in hin kan tlaihchan i kan dawt bik ti ahcun kha minung caah khan zeitluk in dah a sunlawi lai timi kha, a sunlawi lai ding kha khi a man in khin tuak thiam awk a ṭha lomi khi a si. Bantukin khan thinlung chungah khan crush tampi kha khi a a van ngei ko lai. Asinain khan kha vialte chungah khan a hlei in a thinlung a va latu si kha, a situ kha zeitluk in dah sunlawi lai. Mah kha kha, nangmah hi cu ka uarmi vialte hna lakah kan thimmi na si tinak in, cun nangmah hi cu midang vialte nakin kan hammi na si timi ai ah khan ka thinlung chungah a hlei in timi te kha a tawinak tein a van chim. A thiam tuk. Ruahlo kan mit a ton zong, umtu thiam lo a muihmai, mirh nawn in a ka zoh a, ka thinlung laifang khi a khen. Na kong ruah i lo zan a tam, ka rei kiang ni an hlam. A cang lai ding fiang hlah hmanseh, kum caan zeitluk in rau hmanseh, aw, ka thinlung cu zungzal na ca ka hreh. Rau hmanseh, aw, ka thinlung cu zungzal na ca ka hreh. Kha ti maw? Aw, ka thinlung cu a van ti, aw, ka thin, aya, sorry. Aw, ka thinlung cu zungzal nang ca ka hren a van ti mai, aw van santernak zong te kha, ke zeitluk in khin dah amah ca khin a va chiah piak timi kha langter duhmi si. Cun nangmah ca ka thinlung cu ka hren a ti, ka hren a ti hnu kan cun ahohmanh nih an tongh kho ti lo. Innka cu nangmah tawh a ngeitu nangmah nih na hrenh cang ahcun tawh a ngei lomi midang nih cun hreng an ong kho ti lo cu bantuk kha an chimmi si. A voikhatnak kan hmuh ni in thinlung mei al bang a lin aw. Ka thin a tur e, a min ka thei a, ton ṭhan caan nung ti hnga maw? Lungsifang in um caan a sau kan ngai. Ka thinlung laifang ah zungzal a hlei in dawtmi nang na si. A voikhatnak kan hmuh ni in thinlung mei al bang a lin aw. Ka thin a tur e, a min ka thei a, ton ṭhan caan nung ti hnga maw? Lungsifang in um caan a sau kan ngai. Ka thinlung laifang ah zungzal a hlei in dawtmi nang na si. Lungsifang in um caan a sau kan ngai. Ka thinlung laifang ah zungzal a hlei in dawtmi nang na si. Thiam tuk ngamsam ah. Oh. Ngun Cio Cung a thiamnak cu mah hla hi nangmah na khen sa law, nangmah ca in khin keimah ka ca bak a si ti khin na feel khawh lai. Cun midang cio zong khin sa hna seh law, keimah ca bak a si ti bantuk khin khin, nungak, tahchunhnak ah, nungak nih khin tlangval duhmi pakhat khi mah hla hi va kua seh law, cun a kuatmi minung nih khan, aw, a feeling cu mah bantuk hi pei si hi ti bantuk kha understanding a fian colh la. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong, tlangval zong nih khan nungak khi va kua ve seh law, mah hla hi. Cun amah nih a chim thiam lomi kha Ngun Cio Cung nih khan a chim piak dih cang. So easy, you know, just like ChatGPT. Wow. Mah hla cu nungak crush a neimi caah mah hla hi ChatGPT si. Mah caah cun crush a ngeimi nih khan nan crush sin khan zeidang khi la bia khi tampi khi ṭial le hna lo, mah hla hi va kua top uh. An cu an i fian colh la bantuk hla kha si. A caah cun Ngun Ceu Cung hla a thiamnak cu, hla phuah a thiam tuk ahhin amah nih a phuah ko mi khi midang vialte nih khan keimah ca pek phuah piak ko hi timi khan kan i ruah khawh dih khi bantuk i khin a thiam. A hla pawl, a lyric pawl khi. Cun a hla, a music hrimhrim hi arrangement tuahmi hrimhrim nih khi ngaih a nuam tuk. Cun a aw hi a unique tuk, a dang tuk. Hlasa thiam pawl lai, hlasa thiam pawl dangnak khin khin a aw khi a dang tuk i mah nih khin khoika hmun hmanh in khi va chuah, a hla khi va chuah hna selaw, direct in khin Ngun Ceu Cung hla si. Cun hla dang zong khi va sa selaw, kan hmu lo nain khin aw khin vun thei u selaw, Ngun Ceu Cung si bak le mah hi cu ti khawh dingmi in khin aw khi unique tukmi aw khi a ngei i mah khi thluachuah a hmuhnak pakhat, thluachuah conak pakhat cu a si rih. Cun stage performance roro ahcun Ngun Ceu Cung tluk in a thiammi hi, performance ṭhami hi tu lio ahcun Lai mino lakah hin an um rih lo tiin keimah nih cun ka hmuh. Mah caah cun anih hi cu concert a ngei zongah khin, concert a ngei zongah khin ke zohphumi international level bantuk dirhmun ah khin ka chiah keimah nih cun. Ya, cun a hla pawl khi amah nih a phuah dih, a music zong khi, arrangement zong khi music thiam bakmi nih an tummi khi si tikah khin, cun arrangement tuahmi zong khi a ṭha tuk tikah khin, cun concert live performance hrimhrim ah khin a ṭhat tuk tikah khin, zoh a phumi, cawk a phumi, a ticket cawk a phumi, cun anih hi cu big event, Chinmi nih big event kan tuah, an tuah poah ah hin sawm a phumi khi a si ti khin keimah cun ka hmuhmi si. Amah tluk i performance ṭha le hlaphuah thiam le hlasa thiam hi cu, a aw kha cu a ṭha bik cu si men lai lo, asinain khin aw danglam tuk a ngeimi zun, aw nih zun a ngeimi nih khin, mah hrimhrim nih khin a zeidang vial khi a cawisang dih. Mah caah cun, mah hla hi Chin People's Choice Award i Song of the Year caah cun a phu maw ti ahcun keimah caah cun number one si. Top five an nominee panga lakah khan mah hi cu number one ah ka chiah, a ngah lai ti zong khi ka ruah. A ngah lo si ahcun hla tam deuh. Okay, Chin mino le a vote tu nih khin hla tam deuh kan nei a hau. Hla hi, hla khi ngei sawsawh khi kan ṭanmi minung lawng, kan ṭanmi le kan uarmi lawng khi tan thlor in ṭan i ve support lo in khin aho hi dah a hla bia le a hla music le a vel, a performance ah hin aho hi dah ai tlak bik, aho hi dah quality a ngei taktak mi a si timi bantuk khi hla kan ngei tikah khin kan ruah chih le kan velo chih khi a hau. Mah tik lawng ah khin Lai hla music, Lai hla le music hi a ṭhangcho lai. Cun quantity, a minung tampi lawng si lo in khin, a minung an tam bu in khin quality a ngeimi khi tampi khi an chuak chinchin lai. Mah khi keimah ka hmuh ning si. Mah caah cun, Ngun Ceu Cung hla hi cu album paohpaoh hi cawk a phumi si. Amah lawnglawng hi, amah lawnglawng ka ti ahcun ka palh men lai. Amah hla hi cu za ah za in thazang pek, amah hi cu za ah za in thazang pek phumi minung khi si. A talented, music thiam, hlaphuah thiam, hlasa thiam, performance ṭha rih. Cun a mi zong hi aa za pah. Keimah lak cun ṭha deuh men lai lo nain keimah ca ka tluk dengmang. Okay, next video kan hmu ṭhan te hna lai. Thank you.